Salut an domadder häerzlech wëllkomm zu engem neie Video an zwar dës Kéier GTA an zwar maan ech do en Tipps an Trick Video. Wéi den Titel et scho seet wäert ech iech puer Tricker weisen a puer Tipps ginn wéi der besser spille kënnt oder einfach puer Saachen déi verstoppt sidd fanne kënnt. An mir fänken direkt domadder un mat der éischter Folge an zwar siche mer do Drogen an mat deenen Droge kënne mer eis an Déiere verwandelen an zwar musst der do goen bei déi Tankstell hei wou een den Auto tune kann bei Customs Dénge beim Flughafen ech weisen iech et jo do also bei der Sprayanlag do do ass liicht ze fannen eigentlech da gitt der do hannendrun do bei dee futtisse Bus an ech weess jo elo net wéi een Déier dat mer elo ginn sou an da gesitt der schonn Fir se z'iessen muss een dann riwwer drécken no riets a wéi gesot mir si beim Bus wou dee futtisse Gabelstapler do steet an ech huelen se einfach emol a mir speicheren. Sou a wéi der gesitt mir si schonn am Trance. A kuck mol do wat mer sinn. A mir kënnen. Mir kënne lafen mat X. A mat R2 kënne mer Leit ugräifen. Ech wäert dat elo emol probéieren, soubal ech hei erëm rausfannen. An wäert mer Leit fannen déi mer hei ugräife kënnen. Jo. Ech weess net vu wat se Angscht hunn. Voilà, an mir hoffen mir ginn net iwwerrannt. Well dann ass et eriwwer mat dem Drogentrip. Trip, net Tipp. Also Tipp eigentlech och, awer éischter Trip. An da lafe mer elo mol gemittlech hei. Ja, a wéi gesot, dat ass den Drogen-Tipp, deen ech iech haut gewisen hunn. An ech hoffen, dir sidd erëm nächst Kéier dobäi, wann et erëm heescht GTA Tipps an Tricks. Sou, an dat war et dann och scho mat der éischter Folge vu GTA 5 Tipps an Tricks, wou ech iech e bësse Saache weisen. An ënne lénks kënnt der mech abonéieren, wann der keng Videoe wëllt verpassen. An aner Let's Plays kënnt der nach aner Let's Plays vu mir kucken. Ech wënschen iech bei allem wat der maacht nach vill Spaass a bis geschwënn!